Nyob zoo na, hnub no peb pab no hu cas a? Tub ntxhais Koom Txuj Ci Hmoob na, dhia qeej tshuab qeej hais kwv txhiaj tag nrho. Ces peb noj peb caug tas peb mus dhia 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 qeej ib xyoos los xaus nkaus rau xyoo hmo no, rau hmo no ces nim no ces peb los ua ib pluag noj tag nrho cov tub ntxhais hluas rau siab kawm dhia qeej kawg na. Muaj zog, muaj zog xwb. Neb zom dab tsi ko los? Peb cov tub ntxhais hluas dhia qeej lom zem xwb na. Koj zom hnab tod, koj zom hnab tod, koj me zom hnab tod ha. Zom thiab. Coob thiab lom zem kawg li na. Peb qhov chaw ti zog tib si mas peb lub siab tsis ti na. Hmo no vas thib 20 na, vas thib 20 lub 12 hli na, xyoo 2019 20 na. Muaj qe, muaj lub xib, muaj ntses, tshuav thiab. Tshuav coob os. Txav tsis txav, txav muab ib co mus zaum plawv. Cov plawv zaum tod, zaum nraub qaum sib npuab, xyov thab ham sib tua. Los no, hais peb lo lus tas ces mam mus zaum hauv plawv na. Tsis txaus li os.